Ɛmiruc n At Ceɛban, tesleḍ? Ad k-selleɣ, azul fell-ak a Lmehdi, azul i Taddart TV, azul i yimsebriden akk anda ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad wen-iniɣ ansuf yes-wen. Tanemmirt tameqqrant. Donc, azul fell-awen, azul i tal i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Tagini, donc, d tasgilt mi nsemma timlilit d unaẓur. Ass-agini yid-neɣ ameddakel-nneɣ, anaẓur Ɛmiruc n At Ceɛban. Azul fell-ak Ɛmiruc, wis sin iberdan. Azul fell-ak. Ɛmiruc, wagi ɣ-d-sellen, ama bɣan ad d-nsel akka yiwet ṣṣura akka tura. Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ akka yiwet n Meɛtub, sel kan i dderz. Iwa, iwa, di lxaṭer-nwen, oui. I dderz n tewser, voilà. Tanemmirt. Ttnecbaḥ n tmeẓi-k anda tella tezmert yeqwan. Imban-d yiɣsan-ik aqeṭṭun seg wussan. Teǧǧiḍ ssqef-ik yeɛra, imi ur tḥezzbeḍ ara, ulac-im ḥedd n lacfa. Ixtar-ik d asfel lawan. Teǧǧiḍ ssqef-ik yeɛra, imi ur tḥezzbeḍ ara, ulac-im ḥedd n lacfa. Ixtar-ik d asfel lawan. Imawlan-ik i d-yessekren, i melmi i s-tgiḍ leqrar. Wiḍ-ak d-ummen, teǧǧiḍ-ten ruḥen s leḥrar. Ass d kečč ad ten-iḍefren, ad tleḥqeḍ s anda akken bɣan, wissen kan ma ad ak-semḥen. Seg yessakren lemɣar. Ass d kečč ad ten-iḍefren, ad tleḥqeḍ s anda akken bɣan, wissen kan ma ad ak-semḥen. Seg yessakren lemɣar. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt. Yeɛni smeḥt-aɣ, même le son amek ad d-yeffeɣ, ad yili ixuṣ axaṭer Zoom-agi, ha. Et donc, tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ s yid-neɣ ass-agi. Teslam-d yiwet tezlit icebḥen nezzeh aṭas, aṭas. Lwennas Meɛtub, ad fell-as isuref, ad fell-as yeɛfu. Donc, tazlit imi isemma Taǧǧalt. Twalam amek i tt-id-yecna Ɛmiruc. Ɛmiruc icennu, yettak ṛṛuḥ, yettak, meḥsub yettɣenni seg wul-ines, ama d ṛṛuḥ, ama d aẓawan, yettawi-t-id yeɛni akken ilaq. Ad nawi ciṭṭaḥ n wawal ɣef Ɛmiruc. Tudert-ines, amek i d-yusa, amek i d-yewweḍ ar unnar-agi-nni n ccna, deg-s ad nesɛeddi tizlatin nniḍen, ad s-id-teslem diɣen tiyit icennu. Diɣen tiyit izmer ad d-yawi yiwet neɣ snat akkagi srid i taddart.tv. Tanemmirt i wid yellan yid-neɣ. Ɛmiruc, gma Ɛmiruc, keččini taqsiṭ-inek weḥd-s. Yiwet teqsiṭ n Ɛmiruc, ad s-id-teslem, yeɛni, a wid i ɣ-d-isellen. Ɛmiruc yekker-d asmi yesɛa 3 iseggasen di tudert-ines, imawlan-ines unagen, yeɛni, ɣer Fransa, ruḥen ɣer Fransa. Qqimen dinna acu qqimen, waqila yuɣal-d asmi yesɛa 13 iseggasen di tudert-ines. Yeɛni, ma tzemreḍ akka ad d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ, a Ɛmiruc, ɣef ubrid-agi, amecwar-agi amectiṭuḥ, taddart n Tesni, truḥeḍ ɣer Fransa, tuɣalem-d kan akkagi. Ur ḥtammeɣ ara Ur bniɣ ara. Mi tt-yekksen zzman si nnṣib-iw. D acu i d ssebba? Ur tt ẓriɣ ara. Tekka-d nnig n tayri. Imi-w s tmara, a s imeṭṭi-k yenna ḥedd-is. Tinna d ṛṛuḥ-iw. Ttxil-k, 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 ad k-weṣṣiɣ, xas lḥeqq ur t-sɛiɣ ara, ayen akk, ayen akk ara k-iniɣ, fhem-iyi ur k-ssaneɣ ara. Aman qesdeɣ, wayen fi ɛetbeɣ, seg akken ssneɣ d-yeggran ɣur-k ass-a. Fell-as ad k-hedreɣ, maca ad sefreɣ, ayen i d-ak-mliɣ yid-s ad tafeḍ lehna. Seḍs-itt, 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 seksu-yas lhemm. Sferḥ-itt, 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 kkes-as axemmem. Seksu-yas lhemm. Tḥuza-tt tayri. Kkes-as axemmem, rnu-yas tayri. Lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, ad ṣṣbeḥ gar yiɣsan. Lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, ad ṣṣbeḥ gar yiɣsan. Ẓriɣ, ẓriɣ ad k-d-tehder fell-i, ɣef lemḥibba-nneɣ amek tella. Ass-n zdat-k ad tewwet deg-i, ay k-d-ḥku kullec mxalfa. Ay tesseɣlem temẓi-w ad tbezzem, ad tṣeggem tidet ur tt-teẓreḍ ara. Tayri-w ad tbeddem, zdat-k ad tt-tegzem, s kra ara texdem ul-is ur t-yuɣ ara. Seḍs-itt, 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 seksu-yas lhemm. Sferḥ-itt, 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 kkes-as axemmem. Seksu-yas lhemm. Ma tḥuza-tt tayri. Kkes-as axemmem, rnu-yas tayri. Lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, ad ṣṣbeḥ gar yiɣsan. Lḥubb-iw yeqdem, lḥubb-iw yeqdem, Ma yeṭṭerḍeq deg-m usafu. Nak, asmi sɛiɣ qrib 3 snin d leɛmer-iw, neɣ ɛamayen neɣ 3 snin, ruḥ ɣer Fransa, at wexxam akk. Bon. Nruḥ ar Fransa, on s'est installé di Paris. Baba déjà din i yettili zik. Dinna i d-yekker meḥsub. Alors, c'est ça, nɛac dinna plus de 10 ans. Mbeɛd nekcem-d ar tmurt, akka, tuɣalem-d, jmaɛt s axxam. Ar Lezzayer tamanaɣt, Alger. Alger tamanaɣt, oui. Alger. Ar Lezzayer, twalam, yeɛni, meḥsub mačči d amecwar isehlen, akkagini ma yaweḍ umdan 13 n sna, 12 n sna, ad t-id-tekkseḍ, ad tekkseḍ iẓuran-is da, ad t-id-tawiḍ ar umḍiq nniḍen, yufa-d dinna, yeɛni, taswiɛt d taɛrabt, iselmaden deg uɣerbaz. Tusa-d fell-ak yewɛer, yeɛni, Ɛmiruc? C'est sûr tewɛer, asmi d-nekcem ar Lezzayer, ur heddreɣ, mak awal taɛrabt ur tt-ssineɣ ara. Amek ad tkecmeḍ ar uɣerbaz, ad tlemdeḍ tutlayt neɣ ad tili am wiyiḍ? C'est pas possible. Yeɛni, acu yellan, yeɛni, zeddig nezzeh aṭas, aṭas, yeɛni, nekk dagi i d-ijebden ar Ɛmiruc, yeɛni, aẓawan, yeɛni, mi tella yiwet tɣawsa nniḍen, yettmeslay taqbaylit, meḥsub-ik am asmi yella meẓẓi di Fransa, asmi diɣen i d-yusa ar Lezzayer, yettidir dinna di Lezzayer, mazal yeɛni taqsiṭ-nni tettkemmil, d tameslayt taqbaylit i yettmeslay. Akka, Ɛmiruc, ha? Ah, toujours. Donc, deg uxxam, di twacult-nwen, d taqbaylit, meḥsub mačči ala baba-k d yemma-k, d watmaten-ik, tṛuḥem, mi tesɛiḍ daɣen tiyit waqila leɛmum-inek, akken i tellam akk dinna, mi tawacult taqbaylit, akka. Voilà. S teqbaylit. Ihi, akken d-yenna Ɛmiruc, ḥkiɣ-d akk taqsiṭ-agi-ines, asmi d-uɣalen ar Lezzayer daɣen tiyit imawlan-is, yewwi-d akkenni 8 snin, acḥal akkenni di Lezzayer, imawlan-is daɣen tiyit uɣalen ar Fransa. Ɛmiruc yeqqim di Lezzayer tamanaɣt, yeqqim weḥd-s di Lezzayer. Yeɛni, ilaq daɣen tiyit ad d-nini, tella yiwet teswiɛt nniḍen, s 13 n sna, almi 19 neɣ 20 n sna, Ɛmiruc yettruḥu-d ar taddart, ur yezmir ad yeqqim ussan imuras, yettruḥu-d dima, yeɛni, yesɛedday ussan imuras, les vacances, di taddart-ines, Micli, Ililten, akkagini. Taddart-is imi ssawalen? Aẓru. Aẓru, aḥuddu aḥunnu. D'ailleurs, ad sellmeɣ fell-asen. Azul, azul fell-awen. Ad nsellem fell-asen. Sslam-ik ad yaweḍ. Ihi, Ɛmiruc yeqqim weḥd-s di Lezzayer, imawlan-is uɣalen ar tmurt. Amek tesɛeddaḍ ussan-ik, Ɛmiruc, akka weḥd-k? Weḥd-i, akka. Nennum la solitude, mais à un moment, ad tekcmeḍ di la routine-nni, lxedma n uzin s axxam, akka yeqqar. Tkumaṣiḍ axeddam. Meɛna diɣen tiyit di teswiɛt-nni, s 13 n sna, akken almi d 20 n sna, mi tettruḥuḍ ar taddart. Ar taddart, keččini, amek i k-ikcem, yeɛni, akka i k-qqaren tissegnit-agi-nni n ccna, aẓawan, ccna, amek i k-id-yebda? Ma ɣ-d-tawiḍ akka taqsiṭ tamecṭuḥt akka i yeflak. Axaṭer akken nwala icennayen irkelli sɛan irkelli ciṭuḥ, ha? Awa, ccna yebda-yi-d zik, si temẓi. Di Fransa, asmi sɛiɣ 7 snin, 8 snin. Ḥemmleɣ Ayt Mangellat, asmi ḥemmleɣ Yidir, Lwennas Meɛṭub diɣen. C'était les trois chanteurs préférés, d wigi kan. Pourtant, lweqt-nni, asmi di Fransa, il y avait, asmi l'influence n Michael Jackson, il y avait plein, tu vois. C'était à la mode, lweqt-nni, c'était à la mode, mais kini j'ai focusé ɣef teqbaylit. Akka. Donc, taqbaylit i tcennuḍ. Tura, amek i tessawḍeḍ, tuliḍ tikkelt tamezwarut, neɣ amek i tesɛiḍ, yeɛni, tagiṭart, neɣ d lɛud i tesɛiḍ amezwaru, amek tkumaṣiḍ, tesɛiḍ akka igallen akka, s wass ara ad tewteḍ aẓawan, ad turareḍ aẓawan? Tagiṭart, a Lmehdi, j'avais pas les moyens d'acheter une guitare lweqt-nni. Leqraya cwiya kan, d taɛrabt, taɛrabt ar taɛrabt, axeddim ur nxeddem ara imiren meẓẓiyit. Alors, bac ad d-taɣeḍ tagiṭart, neɣ ilaq-ak, tu vois, ilaq, d amecwar. Alors, asmi tikkwas, ruḥ, asmi s ar uxxam n ɛemmi, yettqeṣṣir zik, quand il était plus jeune, yesɛa tagiṭart terreẓ. Yeǧǧa-tt décoration di lḥiḍ, iɛelleq-itt akka di lḥiḍ akka yini. Kul ma ruḥeɣ ɣur-s, ttwaliɣ tagiṭart-nni. Nniɣ-as, awa, tagi, asmi ad tt-awiɣ. Ḍewreɣ, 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 mi s-demandiɣ. Nniɣ-as wa d-yini awi-tt, neɣ ur tt-ttawi ara. Enfin, ilaq, je dois trancher. Ini-k, meɛna terreẓ, d acu ad txedmeḍ yis-s? Ini-k, deg ḥaca ma tesɛeḍ kan décoration deg uxxam. Le manche-nni-ines yerreẓ en deux, le manche. Il y avait rien à faire, fehmeḍ? Ɛmiruc, yesmeḥ-iyi kan ad k-gezmeɣ awal s tament, akken qqaren s tament. Acḥal di tudert-inek imir tesɛiḍ imir? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, balak 12 ans, quelque chose comme ça. 12 n sna, 12 iseggasen. Kemmel. Akken kan, balak 12 ans, 13 ans. Alors, yefka-yi-tt-id. Yefka-yi-tt-id, ferḥeɣ, leḥqeɣ-d s axxam, lexyuḍ cwiya kan qqersen akk. Le manche yerreẓ, ruḥ kečč, asmi s-afrus tura, uɣal d acordonnier, neɣ uɣal d luthier, neɣ, fehmeḍ? Abrikuli, nettbrikuli, zik, le bricolage, on connaissait pas ça, fehmeḍ? Mačči d am tura, on est manuel, nxeddem, nettsellik iman-nneɣ, mais lweqt-nni meẓẓiyit. Alors, j'ai tout fait, j'ai tout fait. Ɣer-d lexyuḍ, asmi ugiṭar, uɣeɣ-d lesqa, lesqa, mbeɛd tettak-d ṣṣut. Ṣṣut-nni ur ẓriɣ est-ce qu'il est vrai neɣ il est faux, fehmeḍ, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Akka, ulac acu i yi-iɛawnen, neɣ irigli, fehmeḍ, moi tagiṭart i ssneɣ, s waṭṭan-agi. Et je l'ai réglé, fehmeḍ, cwiya, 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 s tmeẓẓuɣt kan akka gini. J'avais l'oreille, ziɣen, akka plus développée, elle était vraiment avancée, fehmeḍ, j'avais wagi le don-agi. Mbeɛd cwiya, cwiya, ttawiɣ-d asmi des notes, ffɣeɣ-d asmi des notes, lweqt-nni ttqeṣṣireɣ ciṭaḥ Ayt Mengellat, ciṭaḥ Yidir, cwiya Maɛṭub, fehmeḍ. Yak din Lmehdi, même pas en un mois, un mois, un mois et demi, ad k-d-awiɣ taɣect i k-yehwan. Lweqt-nni. Mačči tidak compliqué, compliqué, mais les faciles-nni, akka gini. Mbeɛd deg imiren, yiwwas, cfiɣ di Muras, ruḥ ar tmurt, ar Micli, ar taddart-nneɣ. Il y avait un gala, wwin des chanteurs et tout. Kkin uɣeɣ-d umbeɛd amundul. Umbeɛd, d amundul-agi d taqsiṭ. Ad d-teḥkuḍ tamsalt-ines. C'est ça. Alors, c'était mon premier gala, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'était en 1989. Et on est la première fois sur scène. Et ce qui m'a poussé à monter sur scène, c'était asmi wten Maɛṭub Lwennas di Micli en 88. Akka. C'était ça le déclic. Nniɣ-d ma uliɣ ara sur scène, jamais ad aliɣ. Je suis sûr que jamais ad aliɣ sur scène. J'ai rien à faire sur scène. Alors c'est ça, c'était le déclic. D winna, d cceḥna-nni, d zzɛef-nni, d tamuḥeqranit-nni. Je me suis dit, ilaq ad aliɣ, akka. Alors, deg imiren ar ass-agi, mbeɛd nkemmel amecwar. Amecwar-agi-inek, aṭas, aṭas n Lwennas Meɛtub i yellan deg-s, ha? Après, ur ḥbiseɣ ara. Mbeɛd, akka, le problème mbeɛd, c'est que ur ḥbiseɣ ara. Je me suis dit, kan akka, d aqeṣṣer cwiya et tout, mais j'aimais ça, au fond, j'aimais ça, fehmeḍ, teẓriḍ, ad qqimeɣ, ad ttɣer imensi, ad ɣenniɣ, ilaq ad ɣenniɣ. C'était vraiment, c'est pas juste un passe-temps, c'est... 89-nni, acḥal tesɛiḍ asmi wten Meɛtub, Lwennas Meɛtub, ad fell-as-isuref, acḥal di tudert-inek i tesɛiḍ? En 89, normalement, j'avais 13 ans, waqila, 13 ans. 13 ans, 13 ans et demi. 13 n sna, 13 n sna, uliɣ sur scène pour la première fois. Acu s tgiṭart-nni i Xaṭi, xaṭi, non. Mačči s tgiṭart-nni. D'ailleurs, asmi twala amundul-nni, asmi deffir-k. D wagi, ah. D winna. Amek, tamsalt tura, amundul-agi, ma tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ, ad tt-id-tessel, yeɛni tgerrez temsalt-agi, di tikkelt. Teqsiṭ-agi-ines. Après, nak, un mois et demi, neɣ d acu, teqṣer s tgiṭart, teḥfeḍ akka tuɣac. Umbeɛd, je voulais plus. Kan akka, je voulais plus. Non, d acu d plus-agi, c'est quoi? Ah, ouais, ilaq ad amundul. Ah, ouais, na, oublie ça. Enfin, tagiṭart simple, enfin, c'est amundul. Double fil, c'était compliqué, lweqt-nni. C'était vraiment compliqué. J'avais pas les moyens, fehmeḍ? Meẓẓiyit. Umbeɛd acu xedmeɣ? Umbeɛd acu xedmeɣ? Nak, décidé, enfin, je mets amundul et tout, cfiɣ yedda baba, am ass-agi. Pourtant, nak ur iḥemmel ara ccna-agi, fehmeḍ, nak ruḥ ad teɣreḍ, nak ur cennu ara, il était contre, fehmeḍ? Ibad netta i yeddan yid-i. Yedda yid-i, Il m'a même aidé, d netta asmi ixelṣen amundul, d'ailleurs tella même weltma tameqqrant tettekki diɣen di le financement n umundul-agi-nni, lweqt-nni txeddem et tout. Akka, c'est ça. Bac, yeɛni, fehmeḍ akka, bac asmi ur s-qqaren ara asmi ttuya neɣ, fehmeḍ? Neɣ akka s-nerra tajmilt daɣen i yiwet-nni. C'est grâce à eux, fehmeḍ? Après, nak ḍewreɣ-d akk di Lezzayer, ur yi-ɛǧiben akk les mondoles. Ata amundul tuciɣ, mačči d winna. Mais je me suis dit, un problème, c'était pas normal. Fehmeḍ, amek les mondoles akka akk ɛelqen, akk ur k-ɛǧiben ara? Il y a un problème. Finalement, akkagini, ruḥ ɣer l'artisanat Tizi Wezzu, ṣubbeɣ-asen-d akk les mondoles-nni, j'ai touché akk les mondoles-nni-nsen akk, akk. D'ailleurs, asmi akken i k-d-nniɣ akkenni, nak ufiɣ asmi lweqt-nni, asmi un chanteur, bon, je le connais, akk ur t-ssineɣ ara, je le connaissais pas lweqt-nni, mais je le voyais akka yettɛeddi-d à la télévision et tout. Dinna ẓriɣ belli d netta. Le chanteur-nni Uqasi. Yella dinna di l'artisanat, yella di l'artisanat, yerna waqil d ameddakel, asmi winna, asmi yeznuzuyen dinna, di l'artisanat. Ijbed-id akka amundul, wagi yelha, wagi yelha-yak, wagi yelha-yak, yefka-yi-t-id akka qeṣṣer-as, nniɣ-as non, nniɣ-as mačči d wagi. Yerna yejbed-d wayeḍ, mačči d winna, yerna yejbed-d wayeḍ, mačči d winna, yettmuqul-iyi-d, yenna-k d acu ḥesbeḍ iman-ik keččini, ccɣel am akken d-yenniɣ, d acu ḥesbeḍ iman-ik. Voilà. Kini, j'étais déterminé, j'étais comme ça, mačči ḥesbeɣ iman-iw, j'étais comme ça. Le son-nni mačči d winna i bɣiɣ. C'est pas le son-nni i ssneɣ nekkini, mačči d winna. Après, ufiɣ asmi amundul daxel une vitrine. D'ailleurs, d wagi i yellan akka di la photo-agi tettwaliḍ akka deffir-k. Amundul-agi, il était en vitrine. Mbeɛd, nniɣ-as, maɛlic ad ẓreɣ amundul-agi yellan akka en vitrine. Ah, yenna-k wagi tura i d-ilḥeq. Yenna-k newwi-t-id. Yenna-k newwi-t-id, yenna-k en exposition, c'est pour, akka, c'est un modèle, win yebɣan ad t-yaɣen, asmi ad s-txedmem le modèle-agi. Après, nniɣ-as ad ẓreɣ kan, je veux juste toucher, ad ẓreɣ. Yefka-yi-t-id. Voilà, serseɣ iḍudan-iw fell-as, nniɣ-as d wa. Nniɣ-as d wagi. Yenna-k ayɣer, parce que yecbeḥ, neɣ, nniɣ-as mačči ccbaḥa. Nniɣ-as c'est le tout. Nniɣ-as parce que yecbeḥ, parce qu'il a un bon son, parce que d wagi. Nniɣ-as wagi mi qqaren amundul. Après, win Uqasi-nni, yenna-k oui, yenna-k effectivement, yenna-k wagi yelha, yenna-k izad et tout, fehmeḍ-iyi-d. Nniɣ-as twalaḍ d acu i k-teqqar-as, yella mi d-tjebbdeḍ akka les mondoles-nni, neɣ mačči d wigi. Ccɣel yesteɛref. Après, yenna-k, mais, yenna-k, je vais pas te décevoir, yenna-k ma tettawiḍ ara wagini. Yenna-k ur tettawiḍ ara. Yenna-k il vient juste d'arriver de winna de l'usine et tout, xedmen-t-id sur commande. Yenna-k ur tettawiḍ ara wagi. Après, asmi qqimeɣ, qqimeɣ, qqimeɣ kan akka yini, fehmeḍ, mi d-keččmen lɣaci, keččmen-d akk lɣaci yellan dinna, deg l'artisanat. Même arbaɛ-nni yeznuzuyen akk dinna, asmi yesɛan akk, asmi tiḥuna, ruḥen-d ar dinna. Ad ẓren d acu yeḍran. Après, nnan-as, awah, nnan-as aqcic-agi, asmi ad yawi amundul-agi ass-agi. S'il faut, ad t-nxelleṣ. Baraka Lmehdi, tout le monde i d-ineṭqen akk. Nnan-as amundul-agi ad yeffeɣ syagi, syagini. Kini ḥeṣreɣ, j'étais comme, nniɣ-as est-ce que c'est une blague, neɣ ttmesxiren kan, neɣ, nnan-as amundul-agi ad yeffeɣ syagi. Eh ben, effectivement, fehmeḍ-iyi-d, nmranji akkenni, fehmeḍ-iyi-d, lweqt-nni quand même, il était cher quand même. Fehmeḍ, je l'ai payé quand même. Ouais, anwa i t-ixedmen wagi, amundul-agi? Hein? Anwa i t-ixedmen? Anwa i t- Ah, Ben Ɛica, Ben Ɛica. Ben Ɛica. Ah, Ben Ɛica. Alors, c'est ça, fehmeḍ-iyi-d, wagi d taqsiṭ umundul. Après, leḥqeɣ-d s axxam, leḥqeɣ-d s axxam, serseɣ-d amundul, akka gar ifassen-iw, muqleɣ les double fil-nni, j'avais, non, que je connaissais pas ça, jamais touché amundul, fehmeḍ-iyi-d. Voilà, double fil-nni, nniɣ-as tura, nniɣ-as d amecwar diɣen. Nniɣ-as d amecwar bac ad teḥfeḍ tagiṭart, tura d amecwar bac ad transposer tura ar umundul. Après, ccɣel, je me suis dit, est-ce que ɣelḍeɣ, j'ai fait une gaffe de ma vie, neɣ c'est quoi le truc? Kan akka, refdeɣ-t-id. Ass-nni cfiɣ, fehmeḍ-iyi-d, wallah, même imensi ma ččiɣ. Ar qqimeɣ di texxamt, qqimeɣ, ẓriɣ, si ṣṣbeḥ arma d tameddit, di texxamt ur d-ffiɣeɣ ara akk. Le lendemain, kif kif, qqimeɣ-as i umundul-agi. Armi ttsenḍaqeɣ akka deux, trois notes, après dirigli lxiḍ, après, fehmeḍ-iyi-d, umbeɛd ad régli yiwen, ad dirigli wayeḍ, ad dirigli wayeḍ, ad dirigli wayeḍ. Ah, ẓriɣ. Nniɣ-d, je me suis aventuré dans quelque chose, waqila ur zmireɣ ara. Finalement, non, fehmeḍ-iyi, finalement. Mais finalement, tumneḍ, yeɛni, deg wul-inek, teḥrareḍ akkenni, d ayen i k-yessawḍen ar lebɣi-inek, hein? C'est ça, finalement, je me suis dit, yeshel. Lakin Lmehdi, yusa-d vraiment yeshel. Ccɣel même amundul-nni, ẓriɣ, Lmehdi, ar ass-agi, ar ass-agi. Pourtant, j'ai le mandole-agi nniḍen tettwaliḍ akkagi-nni, wagi n Ccafa aberkan-agi. Mais win ɛziz fell-i mliḥ, parce qu'il m'a aidé. Teẓriḍ? Il m'a vraiment aidé. Akka, akka, c'est de la magie, c'est de la magie. Iɛawen-iyi, tfehmeḍ? Kečči, justement, kemmleɣ kan deg ubrid-agi d-tewwiḍ akkagi-nni, amundul tesɛiḍ, après amek txedmeḍ di tudrin n Leqbayel, deg unebdu, txeddmeḍ timeɣriwin, amek? Timeɣriwin, nak après, d'ailleurs, ass-n ar ɣur-neɣ di Micli, di taddart, deg Uẓru. Nettqeṣṣir avec les jeunes et tout, ttawin tagiṭart, nettqeṣṣir akka smi tagiṭart. Nniɣ-asen-d, la prochaine fois, asmi ara d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ amundul. Ttaḍsan dinna, ttaḍsan. Nnan-ak, dans le sens belli ur telḥiqeḍ ara ar umundul, tu vois. Ok. Dans le sens belli ur telḥiqeḍ ara ar umundul. C'est pas, mačči d méchamment, ils l'ont pas dit méchamment, mais ils ont dit, akken, akka ur telḥiqeḍ ara ar umundul, tfehmeḍ? Nniɣ-asen, qqareɣ, les vacances prochaines, imuras i d-iteddun, ad d-awiɣ amundul. Ad d-awiɣ amundul, yerna ad qeṣṣreɣ normal. Eh ben, finalement, c'est ça. D'ailleurs, asmi sawal-id, nnan amezwaru, nnan-ak, ah oui, hein, ça fait tewwiḍ-t-id, hein? Nnan-ak, ah oui, hein? Mbeɛd nnan-iyi-d, est-ce que tettqeṣṣireḍ yis au moins, neɣ tessneḍ ad tqeṣṣreḍ? Serseɣ aḍudan-iw, ah, nnan-ak, c'est bon, nnan-ak, dayen. Ulac acu ad d-nini, dayen. Deg imiren, asmi yebda umecwar, akka. Nettqeṣṣir akka di taddart, asmi d les jeunes, umbeɛd d timeɣriwin, un gala, le 20 avril, taddart tettak-iyi tayeḍ. Akka. Tanemmirt. Tura ad nuɣal, Ɛmiruc, as telliḍ di Lezzayer, twalaḍ tqedceḍ aṭas, tecniḍ, tdewreḍ akk i tudrin n Leqbayel. Après, yewweḍ-d wass, diɣen tikit, nqelɛ-ik-id syenna si Lezzayer, tusiḍ-d ar ɛendit, ar Lkanada, ar Lkibek. Meḥsub lɣerba-agi, twalaḍ, telliḍ tluleḍ di tmurt, 3 snin truḥeḍ ar Fransa, après 13 n sna tuɣaleḍ-d ar Lezzayer, tesɛeddaḍ almi cḥal tesɛeddaḍ di Lezzayer diɣen, tura aql-ik di Lkanada. Meḥsub tura keččini ad k-ẓẓun, ad k-id-qelɛen, ad k-awin anda nniḍen akka. Barak la Mehdi, yerna ad d-nuɣal ɣef wawal-ik. Déjà di Lezzayer d lɣerba. Voilà, imawlan-ik di Fransa, mačči di tmurt, di tmurt. C'est tudert, tudert. Tura, nekkini acu i yi-yeswehmen deg-k, teṭṭfeḍ yeɛni di teqbaylit-inek, tanemmirt-inek. Atan ad tcennuḍ yeɛni ccna zeddigen nezzeh aṭas, aṭas. Yeɛni tuklaleḍ tajmilt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Mačči d ayen isehlen, tanemmirt-inek. Tura mi d-tusiḍ ar unat, ar dagi ar Lkanada, truḥeḍ ar Lkibek akka. Truḥeḍ, ur teqqimeḍ ara di Montréal, truḥeḍ ar Lkibek din, akka. Donc, d lxedma i k-yewwin ar dinna, mačči dagi, neɣ ar dinna d-truḥem directement? Akkagi. Directement, ouais. S twacult. S twacult-nni. Québec tebɛed ɣef Montréal à peu près 300, acḥal à peu près yellan? 280, 200, qrib 300. Akkenni, akka. Xaṭer wid i d-ttasen si tmurt ar dagini, aṭas i yellan dagini, la région de Montréal, la région de Montréal. Llan di Québec, aṭas i yellan dinna Leqbayel, di Québec, ville, Québec City. Llan, llan, a Lmehdi, llan. Llan igad i nessen, mais llan, ttawḍen. Et en fait, la ville de Québec, wid ma ur tessinen ara aṭas Québec, c'est la capitale du Québec, la province de Québec i yellan di Kanada. Atay. Amiruc, ad nesɛeddi yiwet tezlit nniḍen i tecniḍ, ussan-agi kan, tecniḍ-tt, i daɛent-id, tella daɛent-id yemma-tneɣ, Takfarinas Kicu, akka. Ad nsellem fell-as. Yexdem-ak-id, yeɛni, percussion, yeɛni zeddigen aṭas, aṭas, akka. Ah, d abaḥan. Ah, twalaḍ, c'est quelque chose de formidable, ad nwali, ad tt-id-nwali akka, ad tt-id-nesɛeddi. Fell-i ma iqedder-d ṛwan, d kečč tudert ad tt-ileqmen, tudert d kečč ad tt-ileqmen. Teɣzi n leɛmer tesserbeḥ, win yeddren ad t-id-bedren, win yeddren ad t-id-addren. leḥbib-iw, ẓẓu teḍsa ttuyen-imeṭṭawen-iw. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Ẓer kan acu d-yettnulfun seg kan lehdur qerḥen. Furif ttinin am aldun, neḥcem d ttehrent wallen. Malwi tara yecbun tadyant tettru. Am nefsus yeksawen, widen yeggulen aɣ-isrun, d nitni ad ten-irun. Tenneḍ wayen i ɣ-yuɣen. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Lɛib yellan zemreɣ-as, wiyaḍ ten-sɛiɣ d ayla. Ay xemmeɣ nniɣ fell-as, ugdeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Iɣef-iw ay fetti, ula ɣer tullas. Isem-iw icewwel teḍsa. Xas deg ul ḥerzeɣ tissas, yenqeḍ-iyi lsas. Ṛebbi teddunt neɣma. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Amdan yeqqurɛen tiɣbirt i ijerrben iḍes n lferḥ. D win ay ineqcen tibḥirt deg yeẓran akal amek iga. D kečč kan i d aḥbib-iw, ssneɣ lesrar-iw. D wayen akk yeǧǧan akka. Kečč a si d tagucrelt-iw, temmugg wallen-iw. Ttxil-k ur yi-ttaǧǧa ara. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Ay leḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k lferḥ. Ay ṛṛuḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw ḥebbreɣ. Aḥuddu, aḥunnu, Ɛmiruc, tselleḍ? Selleɣ-d, oui, très bien. Waw, mais ama d Meɛtub, ama d Ḥasan Aḥris, yeɛni, tefkiḍ-as, yeɛni, tudert nniḍen i tezlatin-agi-nni, meḥsub tudert tayeḍ, tayeḍ, xaṭer ur mmuten ara, ha? C'est aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Amek yeɛni d-tusa taɣect-inek, mazal tqeddceḍ, tcennuḍ, a Ɛmiruc, akka? Deg mi telliḍ di tmurt, mi d-tusiḍ, ama tḥebseḍ cwiya, tkemmleḍ, amek? La, toujours, At Lmehdi, on essaye, nekk ur nettɣab ara. Aql-aɣ toujours dagi. Sya ad d-nelfu. Dinna, ahat Lkibek, tcennuḍ aṭas ahat dinna, ma akka-gini. Nekk cniɣ déjà dagi di Québec, plusieurs fois, oui. Dagi, di Montréal, di Sherbrooke. Aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal ad nesɛeddi ɣer tiwet nniḍen. Ɛmiruc ur yeẓri belli ad tt-id-sɛeddiɣ. Asmi yecna dagi di Montréal, yetturejistriɣ, yecna, waqila yecna akked Massa Bucafa, akka, akka Ɛmiruc. Oui, oui, akked Massa Bucafa, oui. Akked Massa Bucafa, netta i s-ixedmen tazwart i Massa Bucafa. Yeɛni, waqila tesɛiḍ akka lxiḍ kečč akked Massa Bucafa. D acu yak? C'est une cousine. C'est une cousine, Massa Bucafa. D'ailleurs, nettsellim fell-as. Azul, azul, Massa Bucafa, i Muḥend, yeɛni, Bucafa. Muḥend Bucafa, ula ad iččaḥ. Ad iččaḥ, neɣ mus ad iččaḥ. Donc, yaw-d nesɛeddi tazlit-agi nniḍen, s leɛqel, s leɛqel. Attan di lxaṭer-nwen. D tazlit nniḍen n Lwennas Meɛtub. Ɛmiruc, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Waw. Nniɣ-ak-id, taɣect-ik, yeɛni, ters, yeɛni, s lmizan, s lmizan, ɣef Lwennas, ad fell-as yeɛfu. Tanemmirt-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛmiruc, Ɛmiruc, aseqsi wayeḍ, aseqsi wayeḍ, yeɛni, ma di tmuɣli-inek, ad tecnuḍ tizlatin akkagi-nni-inek? C'est sûr, ça va venir. Xaṭer tesɛiḍ yiwet n taɣect zeddigen, yeɛni teqdec, yeɛni mazal-itt ad tejbed, ilaq ad teqdec, ilaq ad teqdec ugar wayagi-nni. Ḥuddu aḥunnu, yers, ṣṣut-inek yers, kečči daɣen tgit, tetturareḍ, yeɛni akken ilaq lḥal, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt. Ma tebɣiḍ ad nɛeddi daɣen, tgit, tella yiwet n temsalt nniḍen ɣef icennayen-agi-nni n Leqbayel-nneɣ, surtout meḥsub akka imezwura, nekkni aṭas i yenneɛtaben deg-sen, ggran-d am akken i nezmer ad d-nini, di teswiɛt, ulac amdan ara tt-imennin. Meḥsub-ik, ggran-d di rrif, akka, terra-ten ddunit rrif, diɣ nekkni s Leqbayel, am akkenni, nerra-ten rrif, yeɛni, akka, ddunit akka i tga. Ma ad nadder Ḥnifa, ad nadder daɣen aṭas i iruḥen, aṭas i yemmuten, meḍlen di tmura nniḍen, mačči di tmurt-nneɣ. Tagi daɣen tqerreḥ-aɣ akk s Leqbayel. Temmeslayeḍ-iyi-d, semḥet-iyi, temmeslayeḍ-iyi-d daɣen ɣef Muḥ Saɛid Ubelɛid. Akka, ad fell-as yeɛfu. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ awal, axaṭer Muḥ Saɛid Ubelɛid, aṭas i t-issnen, ha? Ad nesɛeddi yiwet tezlit ines, dɣa d Ɛmiruc i tt-iɣennan. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ acu i tessneḍ akka fell-as, Ɛmiruc? Temlaleḍ-t yaxi, temlaleḍ Muḥ Saɛid Ubelɛid uqbel ad yemmet, ad fell-as yeɛfu. Ih, mlaleɣ, bien sûr, mlaleɣ Muḥend Saɛid Ubelɛid, ḥemmleɣ-t mliḥ, ttqadareɣ-t mliḥ, yerna iḥemmel-iyi. Ufiɣ-t, yeɛni, asmi d lɛebd iḥemmlen mliḥ. Il m'a raconté des choses, yeḥka-yi-d asmi tudert-is, taggara-agi, akka taggara asmi tudert-is ur tessefraḥ ara. Tesseḥzan, tfehmeḍ, d'ailleurs, même au niveau n ccna, ils l'ont écarté akk di ccna akk. Xedmen-as un barrage, ur icennu ara, ugin-t. Annect-agi iqerreḥ-it lḥal, annect-agi yenna-yi-t-id, yenna-k iqerreḥ-iyi lḥal mliḥ. Il l'a pas digéré. Mbeɛd ur ẓriɣ d acu i yeḍran, ur ẓriɣ ara, parce que lukan d-iḥku ad neqqim d iseggasen. Meskin, ih. Mais d acu i d-yeḥka, d acu nqeṣṣer et tout, mais ur yessefraḥ ara. Ilaq ad nadi fell-as, ad nadi ɣef acu yexdem, ilaq ad t-nissin ugar n wayagi. Tura mačči d tadwelt n wass-agi-ni, mais ilaq yal yiwen seg-neɣ, même deg uẓeṭṭa yella wacu i d-yuran fell-as, mais ilaq unadi, leqdic zeddigen s lqay, yeɛni axaṭer yettwaɣder, yemmut, yettwaɣder, ad fell-as yeɛfu, ad fell-as isuref. Akka, ha? Donc, Ɛmiruc imlal-it, iqeṣṣer yid-s, même, Non, nettemẓar souvent. Tfehmeḍ? Gma nqeṣṣer akken, surtout, iɣaḍ-iyi mliḥ, iɣaḍ-iyi. Inak gura-d ger lḥala, ur yesɛi ara axxam, tfehmeḍ, yezdeɣ di l'hôtel i yezdeɣ. Yeṭṭef une petite chambre d'hôtel akked yiwen. Inak nekk d ameddakel-iw. Akka, c'est ça. Ad fell-as isuref, ad fell-as yeɛfu. Yeɛni, akka. Donc, Ɛmiruc, terriḍ-as tajmilt, tecniḍ yiwet, ur tecniḍ, tella yiwet dagi tezlit, ad tt-id-afeɣ, ahat ad tt-id-afeɣ. Alors, ad wen-tt-id-nerr tagini i lxaṭer Muḥ Saɛid Ubelɛid, ad fell-as isuref, ad fell-as yeɛfu, yerna-tt Ɛmiruc. Si Larebɛa armi Micli. Slam warrac akked tmurt-iw, warrac akked tmurt-iw. Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. Leɛlam a bu yetri-m, izegzaw d umellal. Fell-ak xlant leḥwari-m, fell-ak ay ǧǧlant tuǧǧal. Leɛlam a bu yetri-m, izegzaw d umellal. Fell-ak xlant leḥwari-m, fell-ak ay ǧǧlant tuǧǧal. Ncallah tura tban tafat, leɛlam azegzaw yuli. Ncallah tura tban tafat, leɛlam azegzaw yuli. Siweḍ-asen sslam warrac akked tmurt-iw, warrac akked tmurt-iw. Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. Ihi, tanemmirt, tajmilt akka tamecṭuḥt i Muḥ Saɛid Ubelɛid. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. C'est émouvant, c'est, hein, mačči d, ilaq ad nnadit akk ɣef igini, Muḥ Saɛid Ubelɛid, cfut, ilaq ad nnadit fell-as, axaṭer yecna, hein, iruḥ kan akka, nettu-t. Llan wid i s-yerran tajmilt, yeɛni, mais ilaq ugar, ugar n wayagi, hein. D icennayen-nneɣ, axaṭer ur sɛin ara, tamurt ur tettak ara azal i tẓuri irkelli s umata, ama d asaru, ama d isaragen, ama d ccna, ulac, meḥsub-ik nerra-t akk di ṭṭerf, alors d ayen akk i d tudert. Akka, Ɛmiruc, ha? Ah oui, ilaq. Akka, ay, tanemmirt. Ɛmiruc, ama ad aɣ-d-tawiḍ yiwet keččini akka i srid, akka gini. Ma mazal, xtir-d yiwet sɣur-k. Ad nẓer yiwet, ouais. Yiwen akken la ihedder, stufen-d i ccer, imdanen yeǧǧa yisem. As-qqaren yettwaqhar. Sewzen-i leɛmer, ma d nekk di Rebbi yeṭṭfen. Adrar n Ǧerǧer ay yeḥqer. Ma ttuɣ ass-nni ixnunes. Adrar n Ǧerǧer ay yeḥqer. Ma ttuɣ ass-nni yettwawten. At ḥeccaṭ n ubrid, ɛawen-iyi deg imeṭṭi, lecɣer lehlak yettezzi teṭṭef-iyi tegdi. At ḥeccaṭ n ubrid, ɛawen-iyi deg imeṭṭi, lecɣer lehlak yettezzi teṭṭef-iyi tegdi. Tasa-w d tiget, mesḍ-iyi-d lxaṭer ur yerkid. S adrar i tewwet tmuɣli, ma yexleq-d ujdid. Win fi weɛda yettṣeggid wid yugin lqid. Ma nessen ad aɣ-nemḥu, neḥzen m leɛyun, neswi-as uḥru-yas i m leɛyun. Ma tɛedda nesgum aṭas i wawin tesrun. Neswi-as uḥru-yas i m leɛyun. Ma tɛedda nesgum aṭas i wawin tesrun. Wissen da tewweḍ tɣuri seg uleddu n ččiɣ, s kra n willan taqbaylit ay d-sliɣ. Wissen da tewweḍ tɣuri seg uleddu n ččiɣ, s kra n willan taqbaylit ay d-sliɣ. Yettwakkes ssday-nni yiwen ur d-newwi. As-yini f ttaṛ ma ɣliɣ argaz anifi. Ay t-iɣillen ad ɛisi ma tḥarbem fell-i. Weḥceɣ ayen d-irennun, ḥzen m leɛyun, ssu-yas uḥru-yas i m leɛyun. Tɛedda nesgum aṭas i wawin tesrun. Ssu-yas uḥru-yas i m leɛyun. Aṭas i wawin tesrun. Ay msebrid s at yenni ḥbes-ak steqsiɣ. Uǧaṭar mekken micri igezmen ɣliɣ. Ay msebrid s at yenni ḥbes-ak steqsiɣ. Uǧaṭar mekken micri igezmen ɣliɣ. Seg ucrun ɣer tikli ma d-ibnu fell-i. Tunṭict-is ad tas-ttawiɣ xas kan ttyawi. Yedder waɛrab aḥraymi deg Ǧerǧer rẓagi. Ur d-kkiren ara tezlun, ḥzen m leɛyun. Ssu-yas uḥru-yas i m leɛyun. Ma tɛedda nesgum aṭas i wawin tesrun. Ssu-yas uḥru-yas i m leɛyun. Ma tɛedda nesgum aṭas i wawin tesrun. Tanemmirt a Amiruc, tanemmirt. Tizlit-agi ahat tḥuza-k aṭas, ha? Eh, c'est sûr. Tenniḍ zgelina tuliḍ tcennuḍ, axaṭer tḥusseḍ aṭas asmi wten Lwennas, neḥseb xemsa terṣaṣin i ssersen, akka? C'est ça, c'est ça, زعما المهدي كي قلنا كني c'était le déclic d winna. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, j'étais comme, فهمت. Fell-as yeɛfu, fell-as yeɛfu, ad yerbeḥ. Tura Ɛmiruc, newweḍ ar taggara, yeɛni, n tesgilt-agi-ni. Ma tettu akka, yella wacu i tettu, ur t-id-nenni ara, ur t-nqeṣṣer, mačči ur nezmir ad d-nini kullec, yeɛni ma tesɛiḍ akkagi taɣawsa tamecṭuḥt ad tt-id-tiniḍ. Awal n taggara-inek. Awal n taggara, normalement, on a fait le tour, dayen, ndewwer-d akk, parce que lukan mis en détail, ur tkeffu ara, fehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Alors, cwiṭ cwiṭ kan, d iberwin kan akka. Awal n taggara, zma Lmehdi, ad k-iniɣ, nak, tanemmirt-ik i leɛraḍ-agi, i isem-it, i nnubga-agi. Daɣen tanemmirt-ik ɣef leqdic-inek, d ayen ifazen. Nak, je t'encourage, je t'ai toujours encouragé, toujours aql-aɣ dagi. Tanemmirt, tanemmirt. Ad k-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi-inek. U akka, j'espère ad tesɛeddam lweqt, neɣ akka lewqat yelhan, imsebriden diɣen, asmi ad d-fken ṛṛay-nsen, umbeɛd ad nẓer. Akka, mais Ḥuddu ḥennu fell-ak, voilà. Zeddig ccna-inek. Diɣen, je veux dire, diɣen un petit message diɣen i lɣaci ad qqimen diɣen deg yexxamen-nsen. Aql-aɣ deg uxxam, aql-aɣ nekmen d nekni. Ur nteffeɣ ara, ulac tuffɣa. Alamma vraiment tesɛiḍ akka taɣawsa ad tt-id-tawiḍ, neɣ? Ah, oui, oui. Ɛmiruc, Ɛmiruc daɣen d ababat, donc yesɛa tlata igerdan, akka, tiqcicin, Ḥuddu ḥennu fell-ak, d ababat, yettidir, iqeddec, ixeddem aẓawan, ixeddem leqdic-ines. Ḥuddu ḥennu fell-ak, Ɛmiruc. Tanemmirt-ik a Lmehdi, merci. Donc, ad sɛeddiɣ kan ihi, ad wen-d-sɛeddiɣ tazlit taneggarut n Ɛmiruc diɣen tikit, i yecna, toujours iḥemmel Lwennas. Akka, Ɛmiruc. Nenna-d waqila igujilen. Akka, Ɛmiruc. Exact. Limer zmireɣ ad rewleɣ iman-iw, ɛemmdeɣ iḍarren-iw ad rrin wala lḥebs. Limer zmireɣ ad kellxeɣ lebɣi-w, ad isgen ul-iw, ad rewleɣ wad iyi-yanef. Nitni d iman-iw, d lḥekkam n terwiḥt-iw, ma neffeɣ-d ad iyi-ɛaqben. Tekkiɣ nnar n wallen-iw, akken ur kem-ttwaliɣ ara. Lxiḍ ur ceddeɣ ṣṣber-iw, yeqqers deg-sen yegla. Rriḥ-m deg uxxam-iw, teqqim di ccul-iw, deg-s leḥyuḍ d lḥara. Win muqleɣ seg warraw-iw, ay icellex wul-iw, ma yi-d-yenni yemma, yemma. Ttagadeɣ acu i d-qqaren. D times i ttmagareɣ, mi ara ten-id-ḍilleɣ si lakul, mi ara d-ffɣen. Azal iḍ ttucbuleɣ, amek ara sen-mleɣ amek i teḍra d yemma-tsen, yemma-tsen. Sfeqden lḥal mazal. Ṣṣber imeṭṭawen, iẓri-w ad yi-t-iḥemmel. Ttagadeɣ medden ad sen-mlen ayen akken yeffren ad yecceḍ deg yirawen. Tifeḍ-iyi kemm yemmuten. idrimen-nnek qebleɣ d imeslen. Tifeḍ-iyi kemm yemmuten, d nekk i d-yeqqimen. Amek ara qesmeɣ timeslen? Tanemmirt-inek. Tanemmirt i wid i d-iqqimen akka yid-neɣ, i ɣ-d-iwalan. Tagini d timlilit d unaẓur. Mazal tiyaḍ i d-iteddun. Tanemmirt a Ɛmiruc. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Merci. Nessaram mazal ad k-nwali, ad tecnuḍ, ad nili yid-k. Ad nili ar tama-inek. Axaṭer aql-aɣ dagi. Amek a Ɛmiruc? Ana tura aql-aɣ dagi, ulac anda nerwel. Tanemmirt-inek. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Merci. Afud igerrzen. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen, ṣaḥitu. Ihi newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-ni. Atan ḥbes live-agi-ni. Tanemmirt-nwen a lkulli. Ṣaḥit.